অসংখ্য ধন্যবাদ স্যারকে ওনার মূল্যবান ফিডব্যাক দেওয়ার জন্য। আমি পরবর্তী 20 টাকা। 20 টাকা। এটা কি? Ita mon khat chin kok pro khai tam kamu khendru. Tetul. Tetul, tetul. Belai kothok. Kothok. Kwtwi, kwtwi. 10 টাকা, 10 টাকা। Kom hoibo ni ita? Kom wngya. Onek kosto khai khak dumani mo. Paikari se 10 টাকা। Luto na. Tam loi, tam loi, tam loi. Motlani mangso bai jai mane tomato. এটা খান না নি আপনারা? এটা খাই না। এইটা কত? এইটা একটা। এটা 5 টাকা। এইটা একটা 5 টাকা। 90 লাগে, 90। জল লাগে? জল। লাগবো, জল লাগবো। জল 20 টাকা। ডেট আছে নি এটা? দেখো, আমি পড়া পারে না। এটা তো 5 টাকা দিত না। Milung ya le. 25 টাকা wngkha tei khokba hwnkhe 30 টাকা wngnai ta. Ake omono khoboping rohorta. Mono dar hona. Motlan sidi. Ombai, ombai. Mobai ako bai. Chai nai de, kaisa chai nai de, kaisa chai nai de. Tutu. মিষ্টি আছে। কত হইছে? 30 টাকা। Oh, 500 টাকা ni bangti tongyo. Bangti nai? Bangti kwrwi. Ma, rang gorja gorja nukya se balokha. Kaham da. Turu tungba. Ni romla. Kok to da da khamu kok se thangka. 30 টাকা na. Mo dan dong. Oh, kok to man khap. Tong na sa. 30 টাকা kete busu dohon na khamu. 20 টাকা mar hono ta. Oh, tam sai 70 টাকা. Wngkha da? Microphone use করো, ঠিক আছে, সাউন্ড। ওইটা চলতো না। Ha? Tam hi? Kwrwi de ora, ano na engke. Rudi. বড় বড় করে কন একটু, সাউন্ড। Uda wngkha? হ্যাঁ, হইছে, হইছে। Alma kana. Cholo. Hoki ro hoka. Emole sense sigi. Kia sos ma ta. Non kolom busuk sabo kolom. Mo packet pulak nang de. Packet khe busuk sabo. Packet. মরিচ কত? আর? 25 টাকা। Mo soka 10 টাকা so. এটা কবের মরিচ? Mo miya khangma se. হ্যাঁ, ang buji ase. Omo? Mo hwnkhe mosa 20 টাকা। Oh. Namo de. Omo. Kalai de. Mo twlang na. হ্যাঁ। Twlang na. Omo, omo. Mo hwnkhe wakre hino wakre. KG 20 টাকা। Wakre kha kha thai taro pura nungba. Busu? Mo da 10 টাকা. 10 টাকা de. Oh. Mo oro da tui ro na. Kosoi nai na kosoi. Sosta doro nai. Khulnani amo ordek khaikhe nungla, 20 টাকা ni ordek bikha na. Bujikha? O bai kre 10 টাকা de bikha mo. 10 টাকা. Oh. Hingke ano koto? 20, 40, 50 টাকা wngkha. 50 টাকা. No. Naigra da ya. Bisi khe rwna no. Dal tong. 5 টাকা. 10 টাকা risi di, 10 টাকা. Kaini. Ano hisab khe gele. O da kotor. Ya sigoni hisab khai. Ano hisab khe gele. Tongkari bini rang rok na. মাইক্রোফোনটা দেন। Rang kwrwi kha de, bangki mono khe tam no khe bai khe ta. Tabukni bwkhai bo, ha? Kisa mo se chwrai pore tongo diba. Krak kha de. Muti khe mui kiting kholwi rok se bwsa pori ma tongo, nwng ma sai tongo. Bangki lagoni. Saboni. Bono, bono ni. Ani bising ka hisab khaikha na? 30 taka wngkha na? Omo bising kamu? Abo 10 taka. 10 taka, omo khe? 20 taka. 20 taka. Oh, khe bising nai? 30. 30 taka wngkha na? Naigala, wngkha naigala. 30 taka. Khujra no kalang kha khe. 30 taka. Omo tamo achar ni rang khaisa. Achar ni abo to rang kwtal kha ma taino. Mo bo 10 taka kolok hwnkhe mo khai bara hwnkhe bo achar ni hai wng le. Bo to kwtal khamani se. Hai de. Saimanya na ta. Obo to kwtal rang swnamani, obo kha agini kwcham. Mui khwdo. Modi rang ta, Modi rang. Modi rang se. Wngkha da? Wngkha, wngkha. Babu wngkha. Ano bohor ni obo. Oh, kaisa. 50 taka. Ani bwswk wngkha. Mo 20 taka. Rang mo 20 taka. Mo 10 taka. 60 taka. 70 taka. 50, 60, 80 taka wngkha. 80. 80. Gang twlangkha. Mwkhwi rok chaya, mwkhwi. Oh, mwkhwi chaya, bua hamya. Bo rang kwtal no ba narwk tonmo ta na, nukya kho ba. Mo no. Bwswk rok ano? 20 taka. Oh. Phaibai de, phaibai de, paina naikha. Mo ekdom sar kwrwi jak. Sar kwrwi, tei bisi kwrwi kha ito. Chini pahar rok kam khe nang ya si. Mo motor khe paina si kwrwi kha, bumo bazar no hobla motor. Na, naigadi, babu. Microphone, microphone. Ang hisab khaigena do. Busuk pai saljaka. Ba, mang khable kusu. English na hati bla. Wah, udi. Bwkha tongthok ang tini. 10, 20. 20 taka wngkha do. Ek, dui, tin, char, pas, soi. 600 wngkha. 620 taka. 620 taka. মাল কয় টাকার আনছে? Mal 350 taka ni da to lai kamo se. 400 taka. 400 taka. 380 taka ni. 380 taka ni. 380 টাকা। Hingke bwswk, bwswk wngkha, bwswk lab wngkha. Lab bwswk wngkha naigena. এটা টাকাটা আলাদা করো, 380 টাকা। 380 taka. 300. 380 ba bile. 400 se wngkha. 400 এখান থেকে 20 টাকা এখানে পাইবো। Paibo? তাহলে 220। 20 হইলে 40। 240 টাকা লাভ। আরো জিনিস রইছে। Jinis bo tongkho. Hingke chwng jono lab jono bwswk wngkha? Jono 120 taka. 120 টাকা। Jono 120 taka lab wngkha na? Mal bo tongkho. লাভ কত হইছে? 240। 240। দুইজন ভাগ। হ্যাঁ, দুইজন ভাগ। একজন ভাগ 120 টাকা। Te 20 taka oro Oro manthai. Manthai. Mane mal tu thani oro wngkha wngkha ta 380 taka tu man ba. O jaga chwng te 20 taka tongkha ta chini wngkha bo. হইছে? Wngkha. আর এই জিনিস তো রইছে আরো। Ei, এটা কালকে বেচতে পারবো। Khwna phanma nangmo. Hingke borok bo kwrwi khe ba pailai se wngkha na. বন্ধ করো। অতক্ষণে আমরা art integrity learning বিষয়ে এখানে যে একটা আমরা মঞ্চস্থ করেছি, আমাদের সাবজেক্ট ছিল গণিত, ম্যাথের উপরে। তাই আমরা এখানে একটা art integrative learning, শিশুদেরকে বোঝানোর স্বার্থে একটা আমরা এখানে সর্বপ্রথম একটা বাজার সৃষ্টি করেছি এবং তৈরি করেছি। এই বাজারের মধ্যে কিভাবে বেচা কেনা হয়, বেচা কেনার মাধ্যমে কিভাবে লাভ এবং ক্ষতি হয়, এটা আমরা শিশুদেরকে সহজে বোঝাতে পারবো। এবং তাছাড়া যোগ এবং বিয়োগের ধারণাও আমরা এই বাজারের মাধ্যমে, বেচা কেনার মাধ্যমে শিক্ষার্থীদেরকে আমরা বোঝাতে পারবো। এই কয়েকটি কথা বলেই আমাদের যে থিমস হলো আমাদের যোগ এবং বিয়োগের ধারণা। নমস্কার সবাইকে।